Ong·jongane. Amiko jajel, iba bilbo, iba bilbo, ka·sa bang·ara nang·na. Asembrengaha. Iba bilbo, iba bilbo. Ama. Amiko jajel. Iba bilbo, iba bilbo. Cha·gija ringgija nang·na an·chabataijo. Amiko jajel. Na·simang sakantiba ia simine bako video-ni clips-ko nikaha ine anga bebera·a. Ian Amiko Dajeil dakgipaming ian Negro me·asani reels kal·gipa video nakpile viral ong·angaha. Amiko Dajeil aro ian Negro me·asa ian a·gilsak gimik niksengaha. Jekon agangenchim ong·ode mingsingangahamo video viral ong·ani a·sel. Uni kosakon ian uni segipama ma saoban uni ripengsikarangan video viral ong·kana grape Amiko Dajeilko re·babojok, re·babojok ine tariama mo, ukode an·ching agana gita man·ja. Haida saoban bini ripengsikarang video viral ong·na gita tariakonmo angni nikaniode. Unigimin na·simangara mai nike nika, comment-o na·simang sakantiba janapatpachina, anga an·tangde ia video-ko nike bilongen ka·dingnaba sikjok. Haida Amiko Dajeilni segipa ong·genchim ong·ode bilongen ka·ode nanggenmo, duk ong·gen. Unigimin angade agana gita man·ja, indiba social media-o ia me·asa saksani grape Amiko Dajeil ibabojok, ibabojok ine agangipa bilongen ia video viral ong·skaengjok. Unigiminsa na·simangna share ka·na gita ia video-ko ra·baa. Unigimin iara Amiko Dajeilni segipa manchama ma bini ripengsikarangan video viral ong·kana tol·e okamata dakpre grape video-ko tariama ukode an·ching da·o dipete agana gita man·kujaenga. Anga an·tangde ia video-ko nikemina changsa gita ka·dingnaba sikjok, ka·ba ka·dingjok. Beben dukde ong·gen, haida bini segipa ong·genchim ong·odemo, unigimin anga an·tangde agana gita man·ja, haida chu·gimik katta ba koborko name rongtale parakatjajokonamo, anga bini segipa ia nike aganatjanigimin an·ching sakantian bebe ra·na gita man·jamo. Unigimin ong·engnaba donga, ong·jaenaba donga, unigimin na·simangna video viral ong·anigimin share ka·na gita ia video-ko ra·baaha. Ripengrang, da·alni video-de iarangsan, video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela.